Min go̱o̱nɛ banɛ lɛl a kui̱ lath in den a lath math thokdan. Go̱o̱rɛ lak teni mɛ lath i̱ math wa bi tet ku lak. Wa nɛnɛ bi math go̱o̱rɛ wä bi ɛ guic bi tɛm mi ci rɛ̈ɛ̈t thi̱n kiɛ ca lɔth. Wa bi ɛ ciɛk mi lɔrɛ mi ro̱ŋ thokdu go̱o̱rɛ wä bi ɛ ciɛk. Wa bi ɛ guic mi kumɛ wumdu, kumɛ thokdu, kä kumɛ gɛtku. Wa ciɛ bi thiap. Ciɛ go̱o̱rɛ wä bi ɛ thiap mi ciɛ lath thokdu. Kɛn da̱ŋ dhieec ɛ kɛn tin bi tit mi läthi math. Mi rɛwdɛ ɛn banɛ wä thi̱n ɛ kui̱ wucä math. Ɛ wa bi tet ku lak mi woc yɛ. Ɛ wa bi ɛ woc la wä käp ni jɛ. Din kɔn ca gak ji̱thu ɛ wa bi ɛ woc kɛ jɛ ci bi käp nɛn ɛ thokdu. Woc ni tin ca gak ji̱thu bi ɛ ka̱m raar. Ɛ wa bi ɛ naan kärɔɔdu mi ciɛ ka̱m raar ɛ wa bi tetdu nyɔk kɛ lak. Ɛ wa bi tetdu lak kɛ thabuny kiɛ detergents kiɛ chemical in la woc mi tëëkɛ dee jua̱thni ti te rɛy tetdädu. Tin canɛ dee lɛl go̱o̱rɛ ɣöö banɛ wä thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö min ca dee la̱t, mi ca dee la̱t kɛ kui̱ mathä. Wa ciɛ bi la̱th piny wämdu. Wa bi ɛ guic mi cɛ lɔth. Mi ciɛ lɔth wa ciɛ bi la̱th. Wa ciɛ bi woc mi thiek yɛn a raan. Mi te ni kamdun kɛ 1 mitir kä ruaadɛ la mitir 1, wa ciɛ bi ka̱m raar. A wa canɛ jɛ bi share kamni kɔn. A wa canɛ jɛ bi thöp rɔɔdan mi tɛɛkɛ ɣä cä bi ka̱m rɔ bekä. Kɛ kui̱ mathä a wa banɛ jɛ lɛl ni ciaŋ. Thi̱n go̱rnɛ banɛ lɛl a wa math banɛ jɛ la̱th ni ciaŋ. A wa gua̱a̱th in ca dee la̱th thi̱n mi te yɛn kä address ni ti go̱o̱l. Mi te kɛɛthi kɛ different address, mi tekɛ address mi göl kɔnɛ kɛɛthi ci nɛy thurbil kɛl dee nɛy share dee nɛy mat kɛɛl kɔnɛ jɛ. Duundɛ ɣöö dee ram a math dee lath ko̱o̱di bä nɛy kä different address, bä nɛy kä address ni ti go̱o̱l. Address kɛɛthi kɛnɛ address dee kɛ go̱o̱l bi nɛy math lath. Mi kɛ kɔn ji̱ cieŋ kɔnɛ Rebecca. Ciɛ Rebecca kɛnɛ cɔwdɛ kɛ gaatkɛ bi kɛn math a wa ci kɛn ɛ bi lath mi tekɛ rɛy thurbiɛl kɛɛl. Kɛ ram mi bä kä address dee go̱o̱l a wa bia lath. Ɛ jɛn in go̱o̱rkɛ ba lɛl a wa banɛ math banɛ lɛl i̱ ciaŋ. Bi math biɛ lath mi bä yɛn kä address ni ti go̱o̱l yɛn raan. Mi te yɛn kä address in kɛɛl yɛn a wa cia math go̱o̱r rɛy thurbiɛl. Ɛ jɛn ruacdan nɔmɔ kɛ kui̱ math.